Lebur ghulâ, koca'an potè, kalambhiyân potè, kapan kaca pas karè mowana celleng bi'-dhibi'ân. Bâjâlâ ghellâ', arapa jhâ' celleng sè bâdâ laguna? Hitam, orangnya hitam, èko. Dimma sè konèng bâdâ laguna? Konèng, mettonèng konèng. Tèngghu, tèngghu bi' sampèyan, tèngghu bi' sampèyan. Mon bâdâ rèng binè' sè lakè' matè, pas aghulu, nyebbhit kalambhi, maso' ka buru madegghâ ta' nèngkala, panèngkala, pas sapapun. Buh, taghudhu. Nyangghu jhâu mè' ma'-semma' kanyandhârna rè. Mon rèng binè', wah, nangès arèng-cerrèng jhughâ. Rèng sè lakè' matè, pas enga' sèng cè' èmanna ka lakèna rowa. Noro', ah, noro'. Sè dâ' iyâ. Haram ta' abit salakèya polè, ju, yu. Ta' kèra abit salakè. Aju ghi' ta' ollè 100 arè la ngupload status. Kipas-kipas mencari angin, duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat, siapa yang kepingin? Mumpung aku janda pirang, ya kok. Aduh, status kemarin pas èberri' caption lagu, "Hai serba salah, jikalau menjadi janda, ke mana pun saja orang berkata, nasib, nasib." Ala bâdâ sendal. Hah? Mon ghulâ kasokan kèng binè' è roma sè lo' kasokan sakalè. Buk, perhatikan. Rèng lakè' mon la bânnya' kandhâk rèng binè' nga' ghulâ nè, biyasana ampo dâ' pa-apa. Sè bahaya rèng lakè' mon ta' adâ' kandhâ, ro, Buk. Maju bahaya. Mon sakandhâ nga' ghulâ nè ta' patè bahaya. Tanya'aghi ghulâ man-kamman. Ju sè ngello' dâlem, jo. Mon ghulâ nèka jhâ' karo war-lowar tok, Bu. Ghulâ nèka sakandhâ paraban kandhâ nyerra nèka karo kèng ghân bibir ghulâ. Mon atè ghulâ jungsara'an, Bu, dhâddhi padâ èko. Ta' kèra, ta' kèra. Mon èkabâlâ, mon rèng lakè' sakejjhâ' akandhâ binè duwâ' sakejjhâ', haram ta' kèra, ju. La soro abinè, ta' kèra. Nèka biyasana nèka. Padâ bân rèng binè', Ka'. Rèng binè' mon sè lakè' matè, wah, alu'-ghulu'. Jhârèng marè mènta pentol. Sadhâjâ. Tèngghu, tèngghu bi' sampèyan, tèngghu bi' sampèyan. Mon bâdâ rèng binè' sè lakè' matè, pas aghulu, nyebbhit kalambhi, maso' ka buru madegghâ ta' nèngkala, panèngkala, pas sapapun. Buh, taghudhu. Nyangghu jhâu mè' ma'-semma' kanyandhârna rè. Mon rèng binè', wah, nangès arèng-cerrèng jhughâ. Rèng sè lakè' matè, wah, enga' sèng cè' èmanna ka lakèna rowa. Noro', ah, noro'. Sè dâ' iyâ. Haram ta' abit salakèya polè, ju, yu. Ta' kèra abit salakè. Aju ghi' ta' ollè 100 arè la ngupload status. Kipas-kipas mencari angin, duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat, siapa yang kepingin? Mumpung aku janda pirang, ya kok. Aduh, status kemarin pas èberri' caption lagu, "Hai serba salah, jikalau menjadi janda, ke mana pun saja orang berkata, nasib, nasib." Sè ampo ta' ghellem alakè polè, sè karo nangès biyasa, ro, Ka'. Iyâ, pa' ta' nangès jhâ' dâ' lakè matè. Kèng lo' pas alu'-ghulu', pas kang-bringkang rowa karo dâ-bidhi, ro. Coba torè, mon bâdâ rèng binè' karo kèng nangès biyasa, makè èpètè ghân pa' kalè ampo ta' endâ', jo. Enjâ', Lè', ko' ghi' enga' kaka' towana. Dâ' iyâ biyasana, jo. Ta' dhâddhi engko', Lè'. Ghi' pamatèna, ro, karo. Ta' nyangka, Lè'. Dâ' iyâ, mèyang. Sakè' apa, Bu? Lo' sakè', Lè'. Bâri' pentol abi' duwâ'. Malem ajâ bhâjâng maghrib ghi' ngèma, mènjâ lo' sakè', jhâ' malem ghi' odi', Lè'. Bâh, sè matè sobbhu rèya. Wahahaha. Lah, mon sè matè sobbhu kan malem ghi' odi', yu. Ila iyâ ka iyâ la. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sè nomer duwâ', nomer sèttong, napa mon terro ana' bhâghus? Langsung èlang, alhamdulillah, ya. Apa ghi' terrossaghi, jhâ' la dâ', ha? Orèng Orèng seppo binè'èng kodhu bhâghus. Wah, sip. Tepuk tangan untuk binè'an. Iyâ, mangkè sè lo' tao la akopa' kèya. Sè nomer 2, ètarakadhi. Mon bisa èpasaè, pasaè. Mon ta' bisa, jâgâ malem. Mon ta' bisa, bitilawatil Qur'an. Bân marè bhâjâng maca'aghi Qur'an bi' sampèyan. Ka niyat, "Ya Allah, dân ghulâ sè ngajhi ghâbây tarakadhâ na' poto." Ta' sempat ngajhi, bis shadaqah. Sampèyan mon asadhâka, "Ya Allah, sadhâka nèka ghâbây tarakadhâ na' poto dân ghulâ sè anyama Misnati, padhâddhiyâghi na' poto sè soleha." Sampèyan ta' bisa sodako. Terakhir nèka nè, terakhir nèka, terakat terakhir nèka. Mon la ta' bisa, pasa ta' bisa, jâgâ malem ta' bisa sampèyan. Sodako ta' bisa, ngajhi ta' bisa. Sè nomer 5 terakhir. Jhâ' sampè' lo' ngèrèm Fatihah dâ' ka pottrana è dâlem sabbhân arè. Dân ghulâ sampè' mangkèn mon ta' kèng sibuk. Dân ghulâ sampè' samangkèn mon ta' kèng dân ghulâ nèka èkaloppaè. Pagghun ngèrèm Fatihah ka na' poto dân ghulâ. Ghulâ pessen bi' ghuru dân ghulâ. "Lil, ana'na kèrèmè Fatihah ghi. Ana'na kèrèmè Fatihah bhân arè. Mon ana'na sampèyan duwâ', Fatihana jhâ' ètong, kèrèm duwâ', bânnè pattongè kaduwâi." Nèka pessen ghuru dân ghulâ. Èro kèrèmè Fatihah bhân arè. Para rabu, ternyata lakar bâdâ sèttong dhâbu, sè dhâbu ka'dinto ènisbataghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èpakowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Suratul Fatihah lima quri'at laha." Fatihah nèka tergantung sajjhâna orèng sè maca. Sèra orèng maca Fatihah, pas sampèyan andi' sajjhâ. Maca'aghi Fatihah, sajjhâna sampèyan bi' Allah bhâkal èpatekka. Mangkana mon bâdâ pangajiân, coba, mandhâr lanjhâng omor, mandhâr tekka hajhât, mandhâr mora rejhekkè, Al-Fatihah. Kan sanèka, kan? Sampèyan toman mangghi, mandhâr lanjhâng omor, dhâr sogiyâ, dhâr dâpa' ka Mekkah, Al-Baqarah. Ta' marè 2 jam. Ma' Al-Fatihah, lakar bâdâ dhâbu, Suratul Fatihah lima quri'at laha. Fatihah nèka tergantung niyatta orèng sè maca, para rabu. Sè nomer 2, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma'u zamzam lima syuribalah." Aèng Zamzam tergantung niyatta orèng sè ngènom. Mangkana ca'èpon ulama, mon ajunan ziarah ka rèng dâteng dâri Mekkah, pas èberri' aèng Zamzam, jhâ' ènom ghâllu, asajjhâ ghâllu. Ya Allah, kalabân barokana aèng Zamzam, padâpa'aghi ka Mekkah Madinah. Kalabân barokana aèng Zamzam, pabârâssaghi panyakèt dhahir batin. Marè niyat, ènom, maka bhâkal tekka hajhât. Rèng kanto pas ngoca', "Cang sapara kana', mon maca ngènom aèng Zamzam asajjhâ tekka hajhât. Ko' bâlâmbâ' bân ngènom asajjhâ mè' ta' lem tekka." Hadirin, bânnè hadis sè sala, aèng Zamzam macamporan. Bâ ta' ècampor jhâ' rèngan mangkèn jhâta nèng 5 liter. Sè aziarah du dhisa, yâ totta' ghâllu medrum. Yâ sè èbân sanyo deh. Bânnè karo ènoma orèng makè ènoma sapè cokop. Pakè agrunggung, oh, tar ka rèng hajjân pas èberri' aèng Zamzam camporan. Yâ iyâ, jhâ' la ngambâ' è dinna', Ka'. Mon terro sè asli mangkat dhibi', Ka'. Oh, nyangko ta' larang. Kèng èdu'aaghina, mandhâr dâpa'a kabbhi ka Mekkah Madinah. Sè hadir mandhâr dâpa'a kabbhi ka Mekkah Madinah. Mandhâr ta' karowa dâpa', mandhâr hajjiyâ. Karna ghulâ ri'-bâri' marè dâpa' kèng ta'. Ha, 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 ka kayu. Oh, co-ngoco rèya. Karna ghulâ mangkèn pa' koca'an potè, lè' temmo ca'na dâteng dâri Mekkah ghulâ. Lebur ghulâ koca'an potè, kalambhiyân potè, kapana kaca pas karè mowana celleng bi'-dhibi'ân. Bâjâlâ ghellâ', arapa jhâ' celleng sè bâdâ laguna? Hitam, orangnya hitam, èko. Dimma sè konèng bâdâ laguna? Konèng, mettonèng konèng. Mon, nomer 2, nomer 3, terakhir, palla. Ghulâ bân ajunan orèng seppo nèka kodhu kerja sama kalabân pendidikan. Artèna dâ' remma, ana' nèka mon bâdâ è compo', tugas orèng towa untuk ajâgâ. Parcoma è sakola'an èbâlâi halal haram, obu aurat, kèng pandâpa' ka roma kodhungnga èbukka' bi' orèng towa, ta' èkarèna para rabu, ta' èteggor. Parcoma èbâlâi bhâjâng nèka wajib, kèng dâpa' ka roma sobbhu ta' ngèdhing bi' orèng towa ta' èjâgâi. Parcoma è kanto èkabâlâ bahwa apolong lakè' binè' bânnè mahram nèka haram. Kèng pandâpa' ka roma sè binè' ca'-kanca'an bân rèng lakè', nyèklak ka sapèda bi' rèng towa ta' èna-karèna, pagghun èlantor, pagghun ètorot. Padâ bân ngèssè' ebbak ka toro', pabânnya'è sannyo sè ngèssè'è, kèng mon ebbak ka toro' ta' kèra ebbak para rabu. Artèna, èlmo nga' napa'a saos sè èbâlâ'aghi, kèng ta' èjâgâ è roma bi' rèng towa, èlmo nèka ta' kèra bhâkal dhâddhi èlmo sè èamallaghi. Apa-napa sabâb? È sakola'an nèka coma teori, praktekka bâdâ è compo'. È sakola'an ka'dinto coma 4 jam, è roma 20 jam. Maka na'-kana' ta' kèra bhâghus makè èbâlâi bânnya' è sakola'an kèng mon dâpa' è roma bi' rèng towa ètorot ta' èna-karèna para rabu. Jelas? Jelas? Siap ajâgâ pottrana dâpa' ka Ma' èsensor, yu. Hah? Ya, mik katanya'aghi ka operatorra. Pola mè' kabel la èdhâbu'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi, torè ghulâ bân ajunan. Na' poto nèka mon terro saèya, na' poto mon terro bhâghussa, sè nomer sèttong molaè dhâri bhâghussa orèng seppo, sè nomer duwâ', na' poto nèka torè tarakataghi, mènta'aghi dâ' Ghustè. Lah, tradisi-tradisi orèng seppo kan nèka. Sakejjhâ'-sakejjhâ' atarakat, sakejjhâ'-sakejjhâ' atapa. Kan sanèka mon lambâ' kan? Mon mangkèn kan bânnè atapa. Atapet. Coba lambâ', mangkana lambâ' nèka coba. Bhuju' nèka lambâ' ghâmpang, Ka'. Dhâddhi bhuju' nèka ghâmpang lambâ'. Jhâ' lambâ' nèka zamanna tarakat, para rabu. Tarakat lambâ', apasa lambâ'. Ana' bân setiap katerbi'ân èpasaè lambâ'. Mon rembi' arè Sennèn, bân Sennèn embu'na ngapasa. Pasa apa, Bu'? Masa'aghi katerbi'ânna na' poto. Kan sanèka lambâ', kan? Makana lambâ' nèka makè ta' patè bânnya' èlmona, apa raddhu. Dhâddhi orèng molja, bahkan dhâddhi bhuju'. Kan sanèka lambâ'. Kan lambâ' nèka ghâmpang dhâddhi bhuju', Ka'. Kan lo' nga' mangkèn, sè ta' osa proposal. Mondhuk, matè è pondhuk. Dhâddhi bhuju', ju' santrè. Ambu è pondhuk, matè è roma, ju' lancèng. Abinè, matè, ju' dhuko, ju' lènteng. Kan sanèka lambâ', alènteng nèka kan ngallè abinè kalowarga aghâbây roma, matè, ju' lènteng. Bi' kèyaè soro jâgâ calathong, matè, ju' calathong. Apa kan bâdâ, kan? Ju' napa ju' calathong nèka? Ju' bâto ampar, kas. Bâdâ bhuju' tokang è Bhângkalan nèka, nokangè kèng jujur matè ju' tokang. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, jhâ' odi'â lambâ' padâ bhuju' kèya ghulâ. Ju' kènè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarakadhi na' poto nèka, Bu'. Tarakadhi torè. Mangkèn apasa nèka malarat, ta' padâ bi' zaman lambâ'. Mon lambâ' apasa ghâmpang, anapa? Yâ jhâ' lambâ' nèka antara apasa bân lo' apasa padâ, Ka', padâ ta' kan-ngakan. Jhâ' rèngan laèp lambâ'. Makana lambâ' nèka yâ, pas apasa sakalèghus narakadhi ana'. Mangkèn apasa adâ' remma jhâ' kakanan è kulkas ta' bi'-kaabi', Ka'. Bhender. Jhâ' kabbhi mangkèn ècet-cettaghi ka dâlem kulkas. Mon sè nyama tettel, alhamdulillah, dâgâ jânggu'ân. Abit ghâllu è kulkas. Lambâ' tarakadhi ana' nèka kalabân jâgâ malem. Yâ lambâ' ghâmpang jâgâ malem. Jhâ' lambâ' nèka kol 8 la tèdung. Ma' ta' tèdung, jhâ' lambâ' dâmar talempè'. Kol 8 èpatè'è, èmannya' gas. Polana la marè ngajhi. Ngalèlènga, ta' andi' sepeda motor. Apa èkalakowa? Nèko TV, ghi' ta' osom TV. Apa? Yâ bâdâna ghu-ghângghu. Bâh, tengghâng sabbrâng ro, yu. Tèla. Karna kol 8 nèka la asarèn, lambâ' nèka kol 3 ngèdhing. Karna sè asarèn la 7 jam. Kol 8, kol 9, 10, 11, 12, èttong 2, 3. 7 jam. Mangkèn mè' jâgâ'â pokol 3, jhâ' satengnga 4 ghi' lo' ngèdhâ mangkèn. Èngghi, kan? Bi' sè maèn nga' rèya rè, Ka', rè. Arè. Makana mon lambâ' al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq. Lambâ' nèka mon na'-kana' binè' è kamar ta' war-kalowar, tandhâ rèng binè' bhâghus. Mangkèn andi' ana' binè' ta' war-kalowar. Nge-live jhughâ. Halo, guys, selama 3 jam saya temani Anda. Jangan lupa tap-tap layar. Apabila Tap-tap layar, satu donat saya tulis di pipi, dua topi saya tulis di leher, kalau paus saya tulis di, jangan ke mana-mana, gitu. Ma' tokang, yâ tao jhâ' makè engko' ampon nge-live kèya. Oh, jhâman èpabudhu mon teppa'na nèka, Ka'. Arè. Ghellâ' mè' sè kènè' ta' budhu, jhâ' makè sè towa budhu mon teppa'na nèka. Rèng lakè binè kan sekken, teppa'na HP nè. Atellak, bâdâ napa tadâ'? Rèng lakè andi' binè kan sekken andi' ana', gara-gara HP car-pacaran rèng binè laèn, bâdâ? Sè lakè cè' pènterra, rèng binè sèttonga pahè nyamaè toko semmèn. Adâ' pan nelpon èbâghi bi' binèna, "Ka', tokona semmèn nelpon èko." Bâdâ, Ka'? Sip. Kita seperjuangan. Gara-gara HP nèka, rèng binè' ghu ta' paham po-puntil-punan ka lakèna tatangghâna. Bâdâ? Arè? Dhâbuna Kè Sattar lambâ', ta' alarangnga ngobu' HP, yu. Apana polè sèttong, makè 10 kakalong. Kèng mon lakèna tatangghâna jhâ' pun-tilpun, ajhâ' padâ èkaèmanè. Tor kadhâng pas ngoca', "Yâ enjâ' jhâ' bânnè engko' sè nelpon, jhâ' sè lakè' nelpon kaadâ'." Bânnè masalah jiyâ, jhâ' lajânè. La padâ sè nelpon rèng andi' binè, pas sowarana jân ca'-malèca' sampèyan. Akunya kangen. Kan bâdâ sè dâjâ, ro? Ya sudah, kita matikan HP-nya ya. Nggak mau. Tapi aku mau tidur. Nggak apa-apa, biar kudengar nafasmu. Tèdung padâ nganga video call-an. Sè èkèdhing karo. Bâdâ-bâdâ sè dâjâ. Nah, rèya ngako orèng arè. Allah. Dhâddhi mola sè nelpon jhâ' orèng andi' binè, sampèyan jhâ' lèca'è. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bârâs, Lè'. Arapa nya'-tanya'an? Yâ enjâ' engko'. Toro' dina kakè jhâ' andi' binè, jhâ' la ngala' embu, mar-samar dâri ropana jâ' ko'. Andi' binè, andi' ana' ghi' puntil pan rèng binè, Lè'. Iyâ, Lè', ko' makè andi' ana', andi' binè jhâ' rèngan ko' acella' sambi akaca ngala' odheng è lem peddhè. Cang ghellâ' mon mella' peddheng è mata, mon meddhem bâdâ è atè ko'. Jâwâb bi' sampèyan, "Sapora, Ka', mellè ghângan ka pasar Lempong, pamolèna lèbât tètèyan. Ta' nyaman andi' lakè ngampong bân arèna atè'-dântè'an, ko'." Cocok, è, ko'. Lakè ngampong cocok. Yâ, èampongngaghi arè. Ya, namanya juga usaha, Ka'. Kajhâ' makè ghulâ labân è bâbâ. Ghulâ ceramah nè. Nè labân. Ta' bisa, nèka ras terkuat di muka bumi nèka. Bân lo' toman sala nèka. Lo' toman sala. Èngghi, makana ghulâ ngabâlâ ka rèng lakè' nèka, jangan pernah menyalahkan seorang wanita, karena wanita tidak pernah salah. Pokokna makè nèka kalèro la iyâ, iyâ. Bâh, nèka mè' abhâsa è roma atokar, è jhâlân nèka lho, asapèdaan, jhâ' ri-tingkanan pèngo kacèr. Ta' grupna Al-Mukarramah rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dimulai dari seorang ibu yang baik, dimulai dari seorang ibu yang solihah. Na' poto nèka bhâkal dhâddhi na' poto sè saè. Hadirin, mari kita lihat bagaimana seorang ulama yang bernama Muhammad ibn Idris ibn Abbas, yang masyhur disebut dengan Imam Syafi'i. Beliau seorang yatim, ta' ngaghungè rèng seppo lakè', sèra sè arabât, rèng seppo binè' èbhuna, ma' hebat luar biasa. Èbhuna orèng binè' solihah. Bagaimana Imam Malik ibn Amir ibn Asim yang dikenal dengan sebutan Imam Maliki, beliau juga yatim. Èrabât bi' orèng binè' ma' hebat luar biasa. Beliau ka'dinto ngaghungè orèng binè' solihah tako' dâ' Ghustè. Kalau di Indonesia, Kiai Haji Hasyim Asy'ari para rabu. Sè mangkèn kitabnya banyak dikaji di Al-Azhar. Siapa beliau? Beliau itu adalah seorang anak yang dilahirkan oleh seorang ibu yang takut kepada Allah, ahli tahajjud bân malem jâgâ. Ya persis dinna' rèya. Nyèram bhâko. Èkorap. Èngghi, mon cang-cang dhâjâna ètocer, èkowa. Dhâddhi jâgâ kol 12 bânnè atahajjud, nyèram bhâko. Oh, nocer kèya. Ah, padâ nocer kanto nyaman. Mon kol 12 jâgâ nocer jhuwa. Bâh, anu bhâko. Bâmbiyân nèka. Jhâ' ghulâ kèng padâ onèng Songennep, jhâ' mon è Bhângkalan adâ' bhâko. Dhâddhi mon jâgâ kol 12 nyamana nocer, è. Oh, dhâddhi nocer. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa ma' rèng seppo binè' para rabu? Apa-napa mè' noron ka èbhu, mè' bânnè ka embu', mè' bânnè ka bapa' ma' ka embu'? Sèttong. Ana' nèka èkandhung rèng seppo binè' 9 bulân, adhâ'âr dârâna rèng seppo binè' 5 bulân lèbât tontonan. Sè nomer duwâ', ana' ka'dinto nyoso ka rèng seppo binè' 2 taon abiddhâ. Marè nèka, ana' nèka neng-enneng, nèka neng-enneng bân embu', bânnè neng-enneng bân bapa'. Tèngghu pangajiyân. Mon embu', ana'na paghun èghibâ, rè. Bhender, bhender. Nah, wis, tèngghu mon tang kanca. Lo, mon binè, lao' makè nèngghu pangajiân. Ta' ambu dâ' iyâ. Tèngghu, tèngghu. Coba. Makè sè ju'-toju', dâ' iyâ. Pagghun kambu. Mon bapa', bâdâ sè nèngghu na'-kana' kènè'. Oh, enjâ' bâdâ rèya, Kaka'. Bâdâ sè nèngghu na'-kana'. Mon rèng lakè' nèngghu na'-kana' nèka ada tiga kemungkinan. Kemungkinan sè pertama, rèng lakè' pratèn. Kemungkinan sè nomer dua, tako' ka binèna. Kemungkinan sè nomer tello', bânnè ana'na dhibi', ana'na janda. Nah, dhâddhi ana'na èkala' mellèaghi maènan embu'ung neng kènè. Jhâ' hahu-hahu. Bâca la kèng kemungkinan, bânnè nèka bânnè rèng laèn, tako' èambâ' molèna ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan ca'èpon ulama, "Al-ummu madrasatul ula," pendidikan pertama itu ibu. Mangkana kan embu' sè malaè na'-kana', mon ana' ngakana, ayo baca doa, "Allahumma barik lana fima wa qina adzaban." Kan embu' kan sè malaè kan? Kèng ta' langkong kodhu embu' bhâghus kaadâ'. Ana' mon terro adu'aa, embu' kodhu adu'aa kaadâ', jhâ' karo nyoro. Kan bâdâ terro kadhâng, "Ayo, baca doa mau makan." "Kakè, Bu'." "Engko' la towa, Cong," èko. Ana' kan pangoca', "Aghâr towa abâ' kolè ta' osa maca," èko. Dhâddhi, empèyan jhâ' karo nyoro, molaè dhâri rèng seppo sè bhâghus ghâllu, dhâggi' baru ana'na dhâddhi ana' sè... Allahumma sholli ala Muhammad. Paham, paham iki? Nèka nè. Pendidikan pertama itu ibu. Sè malaè adhâ'âr, bismillah, ibu. Mon ana' ngèberri'in pèssè, sè malaè asakalangkong, embu'. Mon lèbât è adâ'na orèng, bilang permisi, ibu. Ana' ngènom ngangghuy tangan kacèr, nggak boleh, itu tangan elek. Kalau minum pakai tangan bagus. Ya, minum. Bismillah. Contoh. Contoh. Ho, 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 ho. Pelka'. Iyâ mellè. Endi' èyampongna? Ajiyâ, yâ, Ka'. Ta' dhing sacerama èpènta'a, Ka'. Adâ' kè alasanna mènta barokah. Dimma bâdâ barokah maghemmet ka sè andi' dâ' iyâ, rè. Mon terro ollè barokah, ghulâ bi' empèyan mellèyaghi. Jhâ' nèng bidhidhi' mon mellèyaghina ghulâ, langsung mellèyaghi dubbal dâ' iyâ. Dhâddhi dâpa' ka roma kennèng juwâl polè bi' ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Empèyan ghi' ta' abhâjâng asar, kan? Asar? Ongghuwân. Berarti ta' napa pangajiân sampè' Isya? Ongghu. Siap sampè' Isya? Siap ta' molè sampè' Isya? Iyâ la dântè' Isya jiyâ. Pon, sèttong, molaè dâri orèng seppo sè saè, ghâmpang saè para rabu. Sèra, rèng seppo binè' apa-napa, ana' nèka norona ka rèng seppo binè'. Mangkana mè' tingkatan kaulâ ajunan. Nabbhi Nuh saos, Nabbhi Nuh ka'dinto ngaghungè ana' sè anyama Kan'an. Kan'an ka'dinto kafir ca'èpon ulama. Alasanna coma sèttong, polana embu'ung ta' iman. Padahal bapa'na nèka nabbhi, bapa'na rasul. Bapa'na nabbhi rasul, kèng polana sè binè' ta' iman, ana'na bisa kafir para rabu. Pas kaulâ bân sampèyan nèka bânnè ustad, bânnè bhindhârâ, bânnè kèyaè, pas binèna ta' abhâjâng. Tèngghu ana'na, ghu ta' dhâddhi ap-sa'ap. Jadi, dimulai dari orang tua yang baik. Ca'èpon ulama, "Idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu. Idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu." Manabi rèng towa nèka saè, ana' nèka bhâkal saè. Dhâddhi saèna ana' nèka ta' nèng bhunten kodhu molaè dâri saèna orèng seppo, bi-lebbi orèng seppo binè'. Insyaallah, rèng binè' sè hadir è ka'dinto, ka'dinto orèng binè' solihah kabbhi. Allahumma. Orèng binè' sè tako' ka Allah kabbhi. Amin. Bân samoghâ'â kalabân solihana ajunan, ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi soleh solihah potra-potrana ajunan. Amin. Allahumma amin. Nèka nomer sèttong. Ta' nèng bhunten nèka, kodhu molaè dâri rèng seppo sè asolat, mon ana' terro asolat. Rèng seppo binè' kodhu ngajhi, mon ana' terro ngajhiyâ. Rèng seppo binè' kodhu ahli dzikir, mon ana' ahli dzikir. Kèng mon rèng seppo binè' nèka ta' andi' kabhâghusân-kabhâghusân, sulit, malarat pottrana nèka bhâghus. Meskipun mungkin saja, mungkin saja. Tapè nèka merupakan mustasnayat, pengecualian-pengecualian pon. Mon sè biyasa, ana' nèka pagghun noron ka embu'. Mon dhi bapa', apana sè noron? Mengngè sè noron. Èngghi. Tèngghu kanto mon bapa'na, hik, dhi. Tèngghu ana'na, hok, dhi. Apa sampèyan la coba? Nèka sè biyasa, nèka lo' talazum ca'na na'-kana' ngajhi. Bânnè pas kodhu, bânnè pas kodhu. Kèng sè biyasa sanèka. Napa Iran nyerrang? Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer sèttong. Nomer dua, ponapa sè adhâddhiyaghi na' poto nèka saè? Sè nomer dua, para rabu, kaulâ bân ajunan nèka kodhu atarakattaghi na' poto. Lah nèka mangkèn sè bânnya' tadâ'. Na' poto ètapa'aghi, na' poto ètarakattaghi, na' poto èpasaèn. Nèka malarat mangkèn. Mangkana kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka bâk bingung. Tor kadhâng andi' èlmo tapè meller. Pènter na'-kana' tapè dâ' kerrèn sandal. Èngghi, kan? Tor kadhâng sè dhu-budhu rowa, Ka'. Sè dhu-budhu tor kadhâng sè ghus-bhâghus. Biyasana kapan pènter, pas mellèng. Bâ, ma' sanèka jhâ' nèka andi' èlmo, ma' sè andi' èlmo. Para rabu, mangkana. Dân kaulâ sareng ajunan ka'dinto èmolang sareng para alim, para ulama, bahwa hanya dengan ilmu saja kaulâ bân ajunan belum tentu paraddhu bân cocok, belum tentu dhâddhi orèng sè bhendher, para rabu. Mon kèng coma abahas èlmo, kapan èlmo pas bhâghus, dulu itu Allah menciptakan satu makhluk namanya Azazil. Onèng Azazil, ghi? Bilâ sè atemmo la? Sè ngoca' èngghi sapa'an ghi' buru? Pola andi' nomer WA-na mènta, Lè'. Azazil nè korbhina Iblis, yu. Wah, langsung èngghi, yâ, kok. Lah, Azazil itu kurbinya iblis. Azazil diangkat menjadi ratunya para malaikat sebelum mangkèn malaikat dipimpin oleh malaikat Jibril. Azazil nèka korbhina iblis, para rabu. Azazil ka'dinto dhâddhi ratona para malaikat, alèm luar biasa. Kèng saamponna Allah abâdhi Nabbhi Adam, sadhâjâ makhluk sè laèn èpakon asojud ka Nabbhi Adam. Fasajadu illa Iblis. Kabbhi asojud kecuali Iblis. Mè' ta' asojud. Apa jhâ' rèngan pènterran engko'? Jhâ' rèngan ghâlluwân sèngko'. Jhâ' rèngan sèngko' èghâbây dhâri apoy, Adam dhâri tana. Masa engko' èsoro asojud? Justru alèmma Azazil nèka dhâddhi lan-jhâlânna Azazil ka'dinto èdhukanè Allah. Azazil ghârâ-ghârâ pènter sombong, sehingga makè pènter ta' ngèbâ salamet, pènterra èlmona adhâddhiyâghi Azazil nèka calaka, pas èpakalowar, para rabu. Azazil kalowar, akhèrra Azazil nèka maso' polè ka sowarghâ, pas entar ka Ibu Hawa. Apa-napa ma' entar ka Ibu Hawa? Mau balas dendam karena dia dikeluarkan gara-gara Adam. Mon langsung entar ka Nabbhi Adam, ta' bisa, Ka'. Jhâ' Nabbhi Adam nèka èjâgâ sareng Allah, jhâ' nabbhi bân rasul nèka. Nèka maksum nèka. Sètan ngarètè rè mon entar ka Nabbhi Adam kok, yâ ta' bisa. Akhèrra pas entar ka Ibu Hawa. Apa-napa? Rèng lakè' nè mon lèbât rèng binè' lo' bisa, Ka'. Apes. Lemma ghulâ bân sampèyan. Mon èteppanè sadhung-kodhung. Apa tangkè? Lebbi akandhâ mangkèn Nabbhi Adam nèka lho, Ibu Hawa sè èentarè. Saamponna sètan kalowar kan Allah adhâbu ka Nabbhi Adam bân Ibu Hawa, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Adam, kakè neng-enneng è sowarghâ. Uskun anta, kakè neng-enneng, wa zaujuka, bân binèna kakè Hawa, al-jannata, dâ' sowar. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Kakan kabbhi wa'-buwâ'ân, Adam. Èngadâ wa'-buwâ'ân, Adam. Bâh, nèka è sowarghâ. Sowarghâ. "Wa la taqraba hadhihi syajarah." Kèng jhâ' ma'-semma' ka sèttong bhungkana, Dam. Arè bhungkana katapang macem arè. Bhungkana napa, nè? Katapang. Sènga' jhâ' ma'-semma'è ka ka'-bhungka'an rèya. Kakè mon semma', kakè dholim. Jhâ' nga'-bhunga'. Jhâ' ma'-semma'è. Wo, sètan maso'. Rèya sè makalowar engko' lambâ'. Pantar ka sè binè'. Apa ca'na sètan? Hawa, "Innaha syajaratul khuld," itu pohon namanya pohon keabadian. Siapa yang makan, tidak akan mati-mati. Makan. Loh, nggak boleh katanya. "Wallahi la ba'sa bikuma." Billahi lo' apa-apa. Ollè ngoca' billahi. Ca'èpon Ibu Hawa dan Nabi Adam, nggak mungkin ada sumpah menyebut Allah, dia akan berbohong. Polana ca'na sètan la billahi ta' apa-apa. Ibu Hawa pas ngajhâk ka Nabi Adam, "Mayu kakan, Ka'." "Eh, ta' ollè, Lè', ta' èbâk." "Kaka'." Kan dâ' iyâ grupna kakè, dâ' mola ro-terro. Akunya mau. "Eh, ta' ollè, Lè'." "Pokoknya pengen." Jhâu-jhâu grupna kakè sè dâ' iyâ, yu. Eh, rèng lakè' makè tegas dâ' remma mon la sè binè' bhâsana dâ' iyâ dâ' ta' lèca', enggak. Kholil Yasin nèka bânnè ta' kerrèng, ghulâ nèka kerrèng, Bu'. Tegas, kerras, kèng ghulâ makè kerras, mon binè ghulâ la ngoca', "Mayu, Ka'." Bâh, ka pasar maksudda. Ka pasar. Polana la Ibu Hawa la ngajhâk ketthok. Mau, mau, akunya mau. Nabi Adam kala para rabu. Dhâddhi rèng lakè' kala ka rèng binè' ta' osa bahas orèng kanto. Nabi Adam èpakala. Eh, mayu, mayu. Nabi Adam, ku ta' pa' gara-gara èrayu bi' Ibu Hawa. Nèka adhâ'âr kèya sakonè', Ka'. Sakonè' tapè dhâ'âr. Huh, Ibu Hawa nèka pas ngala' duwâ' jâ-rajâ, Ka'. Bâsa nèka ca'na kètab, Bu'. Bâ' ongghuwân. Adhâ'âr para rabu. Sè Nabi Adam adhâ'âr, Ibu Hawa jhughân adhâ'âr. Allah duka, Allah makon malaèkat, ma'lè khuldi sè èdhâ'âr bi' Nabi Adam èbuwâng polè dâri padhâ'ârna. Dâri tabu' ma'lè èpakalowar èbuwâng. Èsoro buwâng ka malaèkat. Nabi Adam bân Ibu Hawa èentarè bi' malaèkat, khuldi sè ampon maso' ka padhâ'ârân, khuldi sè ampon maso' ka tabu', ètajâ èbuwâng èpakalowar. Sè dhing Nabi Adam pan ètajâ èpakalowar, ku ta' pas cekka' è lè'èrra, ta' bisa kalowar polè rè, Ka'. Mangkana, pas bâdâ khuldina nèka. Dhâddhi nga' nèka rajâna Nabi Adam sè adhâ'âr, nga' nèka rajâna karo. Buh, dhing Ibu Hawa duwâ'. Bi' malaèkat sè èdhâ'âr Ibu Hawa nèka pas ètajâ para rabu dâri tabu' nèka èbuwâng ka attas sè duwâ'. Ih, parkara sè bisa ngater dâ' kabhâghusân ana'. Kèng mon jhâlânna lopot para rabu, makè pangaterrona santa', ta' kèra tageppok. Apa-napa? Karna salamet nèka bâdâ jhâlânna, bhâjjhrâ nèka bâdâ jhâlânna, jembhâr nèka bâdâ jhâlânna. Mon èpateppa' ka jhâlânna, insyaallah kaulâ bân ajunan tapangghi kalabân ponapa sè èarep. Mandhâr, pottra-pottra kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè bâdâ è ka'dinto mandhâr dhâddhi na' poto solihin solihat. Bâdâ bârâmpa carana ma'lè pottra nèka salamet. Bâdâ bârâmpa carana ma'lè ana' nèka dhâddhi na' poto sè saè. Bânnya' para rabu. Kèng dân kaulâ ta' mungkin madâpa' kabbhi. Kaulâ madâpa'a tello'. Eh, dâ' iyâ. Sello' lè' katèla. Dân kaulâ madâpa'a tello'. Tello' nèka mandhâr èkènga'ana, mandhâr èamallagina. Mon tello' nèka èkalako, insyaallah pottrana ajunan sadhâjâ bhâkal dhâddhi na' poto akadhi sè èarep bi' ajunan sadhâjâ. Amin. Amin. Allahumma. Pon, satu. Dâ' remma carana ma'lè ana' nèka sasowai arebbhân. Dâ' remma carana ma'lè ana' nèka soleh bân solehah. Dâ' remma carana ma'lè ana' nèka kaulâ bân ajunan macellep ka rèng seppo, dhâddhi na' poto sè salamet dhunnya akhèrat. Yang pertama, perhatikan. Ana' sè bhâghus ka'dinto kodhu kalowar dâri orèng seppo sè bhâghus. Bhâghussa ana' kodhu èmolaè dâri bhâghussa orèng towa. Mon terro andi' ana' ahli ngajhi Al-Qur'an, rèng towana ngajhi ghâllu. Mon terro andi' ana' sè abhâjâng, rèng towana kodhu abhâjâng ghâllu. Mon terro andi' ana' para rabu sè ngartè èlmo aghâma, rèng seppona kodhu lebur ngajhi. Jelas, jelas. Jelas. Ana' ka'dinto para rabu sè biyasa noron ka rèng seppo. Paham, ghi? Mangkana ajunan ka'dinto, ajunan onèng Ra Aa. Èngghi. Kyai Haji Sa'dud Darain, pottrana Kè Musleh Adnan, Orèngnga sè potè, sè ghântengnga ghântengan ghulâ dhiddhi'. Pongorèngnga tadâ'. Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Jhâ' bit-abit èdhântè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, perhatikan. Ajunan ta' osa ghetton. Mè' pas ro-moro hebat, mau'idho luar biasa saè. Apa napa? Beliau ka'dinto pottrana Kè Musleh Adnan. Manabi ca'èpon rèng Jakarta, buah itu jatuh tidak jauh dari, ca'èpon rèng kanto, mon bâdâ lèncak, bâdâ bruman. Ajunan onèng ghi pottrana Rhoma Irama sè anyama Ridho Rhoma? Èngghi, kan? Sowarana nèka man-nyaman kabbhi, Ridho Rhoma bân sèttongnga. Nèka dhâddhi penyanyi kabbhi para rabu. Ta' ghetton, Ka'. Jhâ' la rèng seppona Rhoma Irama para rabu. Wah, iko. Apa tanggi? Empèyan onèng pottrana Elvy Sukaesih sè binè'? Kèng karo kala terkenal para rabu. Kèng mon sowarana padâ bân dhing Elvy. Coba kè ko. Buat anak kok coba-coba. Jangan coba-coba. Haha, iko. Jangan coba-coba. Kalau sudah yakin, mari ke KUA. Karena cinta bukan untuk dicoba-coba, melainkan untuk dijalani untuk kehidupan selamanya. Jhâ' akopa', mon endâ' iyâ tolès 0823. Hah? Apa iko? Allahumma sholli ala Muhammad. Pottra nèka napa ca'na rèng seppo kadâ'. Ghulâ bân ajunan jhâ' ngarep ana' nèka bhâghus, mon rèng seppo nèka ta' bhâghus. Tèngghu bi' empèyan, tèngghu kanto. Ghu ta' ana' nèka pagghun bâdâ rèng towana. Noron sèpatta rèng towana. Lebbi-lebbi ghâlâ non. Anèka. Nèka nè, anè, nè, nè, nè. Adâ, adâ, adâ. Mon ghânèka bâk ta' patè noron, Ka'. Sè cè' aslina noron ghânèka. Tèngghu kanto. Cerdas bân ta' cerdassa na'-kana'. Sanèka bhâi ghâmpangnga. Mon bâdâ na'-kana' pèlak, tèngghu rèng seppo binè'èng. Ghu ta' rèng seppo binè'èng nèka andi' mungkin ahli tahajjud, mungkin ahli ngajhi, mungkin ahli sodako. Karena anak nèka secara psikologi itu bahwa noron sè palèng bânnya' nèka ke ibu, bukan ke ayah. È kanto mon bâdâ rèng binè' sabbhâr, tèngghu, makè ana'na ghu ta' lècca', dhi. Hah? Èngghi. Coba è kanto mon bâdâ na'-kana' mon ngoca', pènter kandhâ, tèngghu embu', Ka'. Ghu ta' sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè. Sè lakè' karo kèng asadhâka'a jhâ' tèman ro, Ka'. Dhâddhi, mènnya' ngala' mènnya' è dâpor bân ghulâ pas èbâghi. Ambu sè binè', sè ngoca'a ka sè lakè', anyabâ. Enga' rèng akèro adâ rowa. Terros, terros, Ka', bâghi kabbhi ka malao. Jhâ' karo jiyâ, makè kakè pas atèng lu marèna pas ngallè. Rèng lakè' karo towa bâriyâ ta' tao rèpot rèng binè' è dâpor. Rèng binè' è dâpor bânnè kèng ta' malarat, Ka'. Tèngghu arapa kakè ka dâpor dhibi' ma' lè tao. È dâpor jhâ' ta' lem ghenna', tor kadhâng bâdâ mènnyang tadâ' ghulâna, bâdâ ghulâna tadâ' palappana. Apana polè sè bâlânjhâ pa-apa larang kabbhi, ta' mon lambâ' 100 ollè rèng sabhârâng. Satèya 100 ta' ollè pa-apa sakalè. Mangkana ana'na kakè jhuko' ta' dhâ-padâ. Sè dâ'-ngodâ'na ghin pèndhâng, pangenengnganna ghin tellor, wa'towan mon ta' wajib ta' ngakan, kakè jhâ' ta' alako. Bâdâ pa-apa nyaman maghi tho, ta' kennèng men la' bikin matan, ta' kennèng men. Jhâ' sora kakè sè koca' rè, yu. Ngako, Pa'. Aji.